Lonely, oh, I'm so lonely. Dear Mr. Long. Marie, apay nga da ka pa lang dito office. Lunch break ka na. Isang sambot ko ngamin dagito ipapaaramid mo, sir. Si Kakit Dimat. Sana masapol nga iras mo dagita. Jakayat mabisinan dagiti staff ko. Kunak ngamin no kasapulam adagos, sir. Saan? Si Kakit Dimat. Relax. Sige. Inak nga rudan mangan, sir. Itay pa nga awisan dagiti office mates ko. Sige, sir. See you. Dandane akon malpasamangan. Apay nga ita kalaang. Di mo't kunakan ka nga i-rush ko alapasan di ipapaaramid ni sir. Saan mo't gayam arash day jay? Ay, bisbisinam laang day tabagi. Imbaglakit din tanaanos ni sir. Ay, awanin ti makitam akas ta kaanos abos ita a panawan. Iso nga rod adyak pumanpanaw tanasing ti boss. Agasem, tinawon nga daing Chris tayo. Kansaan la aday ta? Ado pa arigalot ititid na kada tayo tunggal Christmas. Wan nga rod. O sige, mga anak ko, taggidan tan asumre. Sige, mangan kan mare. Intaray ko ba na di ospital ni nanang mo itay? Tasimro manan ti sakit na. No kasta? Na-confine man ni nanang? Ay, wen, Marie. Makalawas naman ni Ijay. Sapay saan kami pa'y nagsweldo, tatang? Awan ka dit iduldulin mo. Oray, basit la kwarta. Igatang ko maitiagas. Mangibaga aklaangan kadagiti gagayam ko, tatang. Bayamon. Padasik ti mangibaga kinimanang mo. Hello? Hello, Mare. Imawagak. Maipapaniti ka sa pulam a kwarta. Manong ka di aya? Ada kwartam? Basta ibagam no mano. Ken ibagam mo at noan niya ti account number mo. Ha? Apay? Basta saan kan ngagdamag pay. Basta sungbatam dagiti damdamagak. Tapno makapag-withdraw ka ni bangko. Oh, sige nga, Rod. Good morning, Marie. Good morning, sir. Kumusta ni nanang mo? Mayat mo dun, sir. Kuna ni tatang ko amabalin ng tirumwar. Kasanugayam naamon nyo tinapasamak ka ni mother ko, sir. Apay ko maajak maamuan. Wanya, naawat mo kadimot laang ti kwarta nga send ko iti account mo? Ha? Sika tinagapon di akwarta, sir? Hala, kababain. Relax, Marie. Saan mo abayadan dayjay? Apay ngay, sir. Bayadak inton sweldo. Saanen? Tulong kon kan ka dayjay. Kunakan ka at talaga ama nagtulong kadagiti staff na ni sir. Saan akas ka rin na di intad na kwarta? Apay amadanagan ka akas ta. Di ka katagyaman, tada Santa Claus. Nakababain. Anya nga tano agpambarak nga agsakitak. Ikanak nga ta ni sir, iti kwarta? Han, mabalin ka din nga agurder akon iti kanan? Si Kaman. Si kapay lang ti agbayad, Kaano nga minaya si ka tinagbayad no the date ta? Saan ka madanagan, Han? Makabiro kag tumatlang iti trabaho. Kaanong tupay ang makabiro ka? Kat saan ka mat nga agbirbiro? Kunak tumatkan ka, nga isarag ng iji kumpanyayo. Saan da ka mabalin nga alaan ijay? Tapay. Saan da ka akayat? Ta saan da akayat ti sado takaskan ka? Si Kamat, tila ibagbagam. Mapanak man langan agurder. Intulod na kagayam ni Arnold iti balay. Da kayo pa'y matlagayam iti daydi alalaki. Kunak man no imbreak mon. Tumay timingak pa'y manang. I-break mon kunak mat. Awan ti maganab mo iti daydi alalaki. Uwan nga rod. Tunggal mangan kayo iti restaurant, si katagbayad.
Pati load na, sika ti makaam mo. Sayang mat ngamin ti manon atawon a relasyon mi, manang. Ay nauray pa'y mano atawan ti relasyon nyo. No kastamot latta ti ugali na. Imbag kumaanubak ng katayso. Uray gastusam aging gatlo makay. Ay ayatot ngamin ni Arnold, manang. Ay nasaanin nga uso day ta ayat-ayat ita apanawan. Agpraktikal ka, Marie. Kaskan ka? Kat, anya ngay. Talaga nga aga-broad akon. Uray pa'y lapdanak nilakay ko ang mamartak kan babaero. Sa dino nga iti kayat mo pagmirindaan ta, inton madamdama. Into nagawid tan? Una, sweldo ita. O sika, anya ka diti kayat mo. Hello? Sir? Kayat ko ang makigiddan kayo kanya nga agawid. Ha? Kayat mo asawan. Makilugan kami ijilugan mo, sir? Katuan? Ay ngam pagsarsaritaan mi itay, ngayon kam agmerienda. Nangag ko nga rod na ita. Iso nga'y masidaga kada kayo. Siya kung timang itreat kada kayo. Nangag mo, friend? Wen, nangag ko. Ibagayo no sa dino ti kayat yu apag meriendaan. Ay, nabnabsoga. Sir, agyaman kami iti panang i-treat mo kada kami kan ni Marie. Awan na nyaman na. Sir, asidaglaan nga dito ti balay mi. Siya kung ti umuna nga idagasyo. Saan ka diya kayat mo asikati umuna nga idagas ko? Brenda? Wan, sir. Ngam, adadayo di balay ni. Saan na bale? Tanda matilugan ko. Umunakan, maudi ni Marie nga idagas ko. Thank you, manan, sir. Ay, talaga anak kasing singpot ka, boss. Ita tanay dagastan ni Brenda. Sikamat tan titulod ko, Marie. Ay, narabyan kan ang nagawid, sir. Aman o agungatan ni misis mo. Agungat. Saan na maaramid dayta, Marie? Di mo kadiam mo. Amadama ti panagkemo ni misis ko. Ha? Adda cancer ni misis mo, sir? Ay, sapay ko ma, tamaimbaganan ni misis mo. Dayta matitarigagay ko. Nang runa, tababasit pa'y dagiti anak mi. Uwan nga rod, sir. Bayan nyo tairaman ko iti kararag ko. Agyamanak. Dayta ti magustuak agalad mo. Mariknak ti panangisakit mo iti pada matao. Marie, adala ko madamagakan ka. Anya day ta, sir? Kasla ka babain, ngem. Interesado ako ni amangam mo. Adda ka din boyfriend mo? Ha? Nung ata agaramakan ka, adda nga tanamnamak. Anya? Ay, Angaw ko lang dayjay, Marie. Saan mo kumaaseryosuin? Dito ka diti dalan ang mapanidya balay yun? diretsom lang day ta kalsada, sir. Ibagak to no agsardeng kan. Marie, nakasaganan dagiti papers kong aga-abroad. Si kantulatan ti makaamo kadananang kantatang, kastamot tan dagiti duang anak ko. Wan manang, taas ino kumapay ngay tinamnamaam no sana siya. Diyak ko makayat apanawan dagiti anak ko. Ngam kasapulan, ta saan mo ten amang mangted iti sustento di amada. Maawatak manang. Sana bali ading ko, tainton adda ako ni di abroad. Mangalata iti caregiver ang mga sikaso kininanang. Saan tayon ton nga agrigat pa iti kwarta. Aramidak ti amin akabalak para iti pamilya tayo. Oy, friend, nangagnak ka di? Ha? Ada ka na ibagbagam? Itay pa'y nga agsasao ak dito'y abay mo. Ngam di nakgayam dangdanggan. Anya-aya ti pampanunutam. Awan. Nakakonsentrate ak lang iti trabaho. Anya nakakonsentrate. Uy, itay mo pa'y abas-basangan dagiti message di ta cellphone mo. Madlaw ko matkat. Asino ka di day ta text mo aya? Ni boyfriend mo? Diyak amo nurumbang nga ibagakkan ka da ito eh. Oh, apay akas lang madanagan ka.
Apay ka di. Basaam ka di dagito'y mensahe dito'y cellphone ko. Nagapan na aya. Basaam kamin Nan kita man. Oh, Pudno ka di dagitoy? saan ka mamati? Ni Sir tinagapan dagitoy a message. Ala? Agar-aram kan ka? Nang rugiday ta, idiin tulod na ta. Imo na dinamag na no ada boyfriend ko. Agar-aram at talaga kan ka ni Sir. Kan ko na napay dito'y message na. Asi dadaan amang tad kan ka iti kwarta nga oray mano. Jack replayan. Ngam itay nakpay nga imes message. Awan dito'y opisina. Ngam ada meeting da iji Davao. Kat, anya ti plano. Jack amo. Amok akasapulam ti kwarta para kaninanang mo. Ngam saan kumamot akas to'y awagas, friend. Dadaulam mo ti pamilya na no kasta. Kan, amom ka di amadama ka nung agkimkimo ti asawa na? Isumot lagayam anadlaw ko analiday kadagiti napalpalabas nga aldaw. Ay, at damad gayam pagdaldalanan ni Sir. Han, kunakmat kan kaaludan na ka. Idi pa'y kalman nga ibagbagak. Ngam nagururayak iti awan. Apay kumaalodan ka? Anya kamatan han. Nakaungungot kamatan. Siyempre, tapno maawagan ka. Uray saan na kun nga awagan? Anya kamatan han. Saan ka kadimat akasta? Ibatam ti inak. Apay, di na ka din ayatan. Ado ti parikot ko ita. Ay, isumat lagayam ang nakaungungot ka. Iso nga adayuan nakpailaang. Anya? Di nakmat ko marabakan iti kasta. Amumat, ay ayatan ka unay. Ag-cool off tapailaang. Mari, anya mat a klaseng angaw daytan. Nakasaksakit adanggan. Sa anak nga agang angaw. Ag-cool off tan. Dandanin ag-flight ni Manang mo, Maray. Ituloy nanti pa nag-abroad na. Wan tatang, kat saan nyo kuman alapdan pay. Pampanunutik laeng. Kasano dagiti duwang anak na no ag-abroad matain. Ada akmat. Sapay ko mga raw, tasaan ka pa'y makias-asawa. Tapno adda mga sikaso kadakwada. Sa anak pa'y amaki asawa tatang. Kahit kasano jay boyfriend mo. Awan kamin. Nasaysaya ato agsina kamin. Tadi namot kaya ti agbirok iti trabaho na. Nuda kamin tulat ti agkagasat. Di agsabat tulat ti dalan mi. Hello? Hello, Marie. Apay anak live ka? Asikaswag kami dagiti anak ni manang ko. Apay aya? Simang pata ni Sir. Katamom, in my office, damdamagan na ka. Apay ka no anak live ka? Rumbong ka di ama-amuan na no apay ang nagliva? Awawagan na ka kano. Yung apay ati mo sungsung-batan. Mariribukan na kita. Nag-chat. Kayat nakmanan apatuludan iti kwarta. Anya? Ay sus talagang samat at type na ka. Iso nga rod adyak sungsung-batan. Makunkonsensya ak. Itapay laeng, pampanunuto ko no anya ti pagbanagan ti amin no tutupak ni Sir. Ay wan agpanunot ka ana imbag. Rumbang laeng, friend. Agyaman ak tapinat gamtikid daw kung hakita ta. Di mula mo, no kasano ti kinaragsak ko ita nakita ka manen. Dito'y talaangan lugan mo nga agsarita, Sir. Taamang ano ada makakita ka data, kat sabali pa iti panunutan da. Di mabalin mat ang mapantay iti may sa hotel. Di awan makakita ka data. Saan, Sir? Diyak kaya ti sumurot kan ka iti hotel. Di mulaan mo, no kasano ti panagayat ko kan ka. Diyak kaya ti agbasol, kan oray si ka. Ada asawam, kan masakit pa'y. Naskan nga isulaan ti ayat kan atensyon mo. Saan nga iti sabali a babae? Marie, Pagyamanak no makaamiris kanton, Sir. Saan anasaya at dahi ti apampanunutan? Iso ang pangaasim.
sardangan nakkuman. Itulod na klangan iti balay mi, sir. Sige. No day tati kayat mo, Marie. Agyaman na, sir. Naimbag nga oras kada kayo amin, papagayang tidipay na ibaga radio. Itang nga aldaw, ikwento tayo ti pakasaritaan ni Marie. Maysa nga istorya ang manggigalot iti puso, mangpakaba iti panunot, ken mangipalagip kadatayo nga titunggal tao adanay lemeng asugat asaan a makita iti umuna akita. Denggenyo daytoy a recap ken reaction akasla agtugtugaw tayo iti maysa anaw limek a balay, ada kape iti lamisaan, ada angin nga sumrek iti bintana, ket ininot a maibaga ti pudno a napasamak. Saan laeng daytoy panangulit iti drama, daytoy ket panangawat, panangrikna, ken panangusig no kasano a dagiti simple a desisyon ket mabaling nga agbalin a dadakkel a sugat wenno dalan ti panakaisalakan. No adda mariknayo akasla sumakit ti dibdibyo bayat ti panagdenggeg, palubusanyo dayta, ta daytoy a klase nga istorya ket saan a paralaeng iti entertainment. Paramet daytoy iti pananglagip na tunggal pamilya, tunggal ayat, ken tunggal kararuwa ket addaan iti linya ano malabsing, narigat isubli. Titoy tayo sumrek iti opisina, lugar akasla na urnos ti lamesa nimrumangay ti tensyon iti uneg. Ni Marie ket empleyada iti kumpanya, napintas ti trabaho, naimbag ti manager, ken adda panggep na nga agbayag iti data a opisina. Iti oras ti lunch break, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugipay laeng daytoy, nim ada met laeng basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nyam iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sikati agdenggeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti kagangay nga aldaw. No maysa a tao ket tumulong, tapno agsungbat ka iti utang asaan mo inutang, saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at tao agpili, saan laeng gapu iti kayatna, no di met gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti folder iti opisina ken rush a trabaho, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera a mangyesidag iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang a kalmado, ngem adda baset a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaeng, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket titoy maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliiw, agbalin a dakel agap iti puso. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Marie saan na perpekto, ngem isu dayta ti makapabigbig kada tayo. Tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Ni Mariket saan laeng empleyada, anak amang bambantay, iti masakit ananangken agtartrabaho oray na upay. Iti balayda, tinanang naket masansan ama ospital, ket itatang na agdandanag iti kwarta para agas ken bayadan. Bayat na agkurang ti kwarta, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Rugi pay lang daytoy, ngem adda met lang basit,
asipngat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinaputno iti bosesta. Adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. No sika ti agdengeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay leng data, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay na aldaw. No maysa ataw ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang asaan mo inutang, saanen data tulong, data ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan leng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili saan leng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ospital anapno iti danag, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang iyasideg iti ruprupada, niyam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam adabaset a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, niyam no ipang-agmo a nalaing, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin a naindaklan a sugat ket agapuda iti naingel a sao? No daduma, agapuda iti panagulimek. No iladawan tayo daytoy iti eksena. Adda, iti balay wenno dalan a naulimek. Adda tao nga agtakter a kaslaawan problema, niyam ti pusona agsarsarita iti nalaws. Dayta tinanpapigsa iti istorya ni Marie. Saan a maaramid ti panagimbag iti maysa laeng Arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Adda dagiti tulong akas la bendisyon iti rugi, niyam no saan analinteg ti pakagapuana, agbalin a kadena. Ni manager ket na amuana ti problema ni Marie, ket nang ipatulad iti kuarta iti account na, kasla tulong ang naggapo iti kinasi. Iti maysa a tawag iti bangko, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adda buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, niya madamet laeng basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta, adamang ipilit at tumibker, adamang ipakita a naragsak, niyam iti uneg agsakit, adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. No sika ti agdengneg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, niyam dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti kagangay nga aldaw. No maysa a tao ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang asaan mo inutang, saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak sanleng nga dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, kapo ta ditoy nga maipakita at itaw agpili. Sanleng gapo iti kayat na, no dimet gapo iti amona, iti pagkurangana, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama. Makitayo ti kwarta asimrek iti account akas la bendisyon gem nakabuteng. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada. Nyam iti panagdenggeng paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado. Nyam adabaset a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker. Nimno ipang-agmo analang, at bakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin. Ngem dagiti karakter adday ti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Ay, no adalaeng mangibaga kadakwada iti dayta akan ito nga sardeng, kitaen nyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan.
Nyem kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo laeng kalpasan ang masugatan en ti maysa. Kalpasan ang nalpasen ti sao, kalpasan adi makelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Marie, ad talinayad akasla tugtog iti rabi. Kada kayo adumdumgeg, daytoy ti klase nga drama asaan nga agkarkararit. Nyem mang tedeg iti tingned. Ni Marie nagyamang nyem na ringmet ti panagduwa-duwa. Apay akas takadakkel ti tulong, kanapay saan nakaya ti manager abayadan. Ngem idi nang rugi ti manager alumabes, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal decision adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, ngem adamet laeng basit asipneat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Adda mangipirit at tumibker, adda mangipakita ang naragsak, ngem iti uneg ag sakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. No sika ti agdengeg, mabalin nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. No maysa a tao, ket tumong tapno agsungbat ka iti utang asaan mo inutang, saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at tao agpili saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagrik na, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ruwangan ti hotel akas la linya ti basol, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasidag iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangag mo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaygoyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. No ada panagbasol, ada met panagadal. Ngem ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Tinapintas ditoy, ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdengeg, saan tayo laeng agjudge, makipagrik na tayo. Apay? Tamabalin amay sa kadagiti aldaw, tatayo meti mangipili iti dalan asaan asigurado, ngem ipakpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Ti manager anasaya at tingnan ket ininot anang mukrad ti pudno a panagkasapulana. Dagiti kakadwana iti opisina ng ibaga nga nasaya at ti boss, ngem adamet daduma ang mangipalagip asaan amin a pabor ket libre. Iti rabii anapno iti riribok, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Rugi paylang daytoy, ngem adamet lang basit asipnyet a kasla anino iti likuran ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Ara mangipilit at tumibker, ara mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdengeg, mabaling nga agkuna kape agagangay leng data. Ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. No maysa a tao ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang, asaan mo inutang, saanen data tulong, data ket panangituray. Daytoy nga pasamak sa anleng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anleng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagrikna na abakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti folder iti opisina ken rusya trabaho, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasidag iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng,
mabasa ti pamatida ken gutengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker. Nyam no ipang agmo a nalaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama. Agpatingga ti eksena, yung ti leksyon at talinaed. Ket titoy, papagayang, masapol, abumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti baset a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Marie saan na perpekto, niyam isudayta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay bagat ti kang runaan amang dadael. Niyam ni Marie, uray kapoy, saan na nga inyo ko ti dignidad na. Ininut anang rugi ti manager amang ipakita iti personal a interes, saan inlaing may papan iti trabaho, no diket may papan iti presensya ni Marie. Ket iti panagdesisyona, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyon nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysa pay a bato iti dibdib. Kasla mariknamo ti kinapudno iti bosesta, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada alpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, alpatingga kayo pay, kitain nyo ti pudno sakbay a maladaw. No may sa ataw ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang asaan mo inutang. Saanen day tatulong, day taket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at itaw agpili saan laeng gapu iti kayatna. No dimet gapu iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama. Makitayo ti ospital anapno iti danag, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang iyasideg iti ruprupada, nim iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nim adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nim no ipang agmo a nalaeng, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience, saan tayo lang agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Ket titoy maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan na mapaliw, agbalin adakkel agap iti puso. No iladawan tayo daytoy iti eksena, adda iti balay wenno dalan a nawlimek, adda tao nga agtakder akas laawan problema, miyam ti puso na agsarsarita iti nalaws. Dayta tinang papigsa iti istorya ni Marie, saan ang maaramid ti panag-imbag iti maysa laeng arabii. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panang palubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Ditoy tayo sumrek iti opisina. Lugar kasla na urnos ti lamesa ngem rumang ay ti tensyon iti uneg. Ni manager addaan asawa nga masakit, ngem inaramat na ti kinakapoy ti panagbiag na tapno ipakita a kasapulana ni Marie. Iti oras ti lunch break, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Tay ti unen ti tunggal desisyon ada buteng, arapap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyan na umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysa pay abato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, nim iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya. Ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw.
No may sa atao ket tumurong tapno, agsumbat ka iti utang asaan mo inutang, saanen day tatulong, day taket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama. No diket puso ti istorya, gapo ta ditoy nga maipakita at tao agpili, saan laeng gapo iti kayat na. No dimet gapo iti amuna, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti kwarta asimrek iti account akasla bendisyon nyem nakabuteng. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nyem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nyem adabaset a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nyem no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin a naindaklan as sugat ket agapuda iti naingel a sao. No daduma, agapuda iti panagulimek. Ay, no adalaeng mangibaga kadakuada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto. Nalabit nagduma ti dalan. Nyem kasta ti biyag. Adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa. Kalpasan a nalpasen ti sao. Kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Ket data ti rason at ti drama ni Marie ag kalinayad a kaslatugtug iti rabi. Ni Marie ket saan laeng empleyada, anak amang bambantay iti masakit a nanangken agtartrabaho uray na upay. Inawis na ni Marie nga agkita iti lugar asaan nga opisina, ken idi hotel ti kayat na, nalawag a lumabes ti linya. Bayat na agkurang ti kwarta, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyan na umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sa okasla agikabil iti maysa pay, abato iti dibdib. Kasla marik na moti kinapudno iti bosesda. Adamang ipilit at tumibker, adamang ipakita a naragsak, nem iti uneg agsakit. Adag pakumbaba, adag pamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. No maysa a tao ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang asaan mo inutang, saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at tao agpili saan laeng gapu iti kayat na. No dimet gapu iti amuna, iti pagkurang-an na, ken iti panagrikna na abakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radyodrama, makitayo ti ruwangan ti hotel akas la linya ti basol, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amangya sideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, nyem dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyonda. Tinapintas titoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdengeg, saan tayo laing agjudge? Makipagrik na tayo. Apay? Tamabali na maysa kadagiti aldaw, tatayo met ti mangipili iti dalan, asaan na sigurado, nyem ipakpakumbaba ti puso, ang mga ramid ti umiso. Ada dagiti tulong akas la bendisyon iti rugi, nyem no saan analinteg ti pakagapuan na, agbalin a kadena. Ni Maria nariribok, kaputa ada utang anaawat, ada nanang amasakit, ken ada trabaho a kasapulan,
ngem saan na inlak am ti dignidad na. Iti maysa atawag iti bangko, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ditoy nga umadadalem ti sugat, ket titunggal sa okasla agikabil iti maysa pay abato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker. Ada mangipakita a naragsak. Nem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba. Ada agpamarang. Ada agururay. Ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay. Kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. No maysa a tao ket tumuhong tapno agsungbat ka iti utang asaan no inutang, saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapo ta ditoy nga maipakita at tao agpili saan laeng gapo iti kayat na, no dimet gapo iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti folder iti opisina ken rush at trabaho, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nyam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao, ti maysa met agpakuna a natibker, nyam no ipang-agmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaeguyod iti audience. San tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. No ada panagbasol, ada met panagadal. Nyam ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sumbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Marie saan a perpekto, niyem isudayta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla, Dear Mr. Lonely. Dagiti sao asan a naibaga ti kangrunaan amang dadael. Kada kayo adumdumgeg, daytoy ti klase nga drama asaan nga agkarkararit. Nyem mangtedeg iti tengged. Inbaga ni Marie nga saan nakayat nga agbasol. Saan nakayat amang riribok iti pamilya ti manager. Ken saan amay paay ti bagina kas bayad ti tulong. Nyem idinang rugi ti manager alumabes. Nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng. Arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy a paset, ti amin an na IMM nga rik na rumwar, a kasla danom a napungan iti bayag. Kasla marik na moti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. No maysa a tao ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang, asaan mo inutang, saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at ti tao agpili saan laeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti ospital anapno iti danag, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang manggiyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao, ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipang-agmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak?
Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama. Agpatingga ti eksena, nyem ti leksyon agtalinaed. No iladawan tayo daytoy iti eksena, ada iti balay wenno dalan anawlimek, ada tao nga agtakder akasla awan problema, nyem ti pusona agsarsarita iti nalaws. Daytati ng papigsa iti istorya ni Marie. Saan na maaramid ti panagimbag iti may salaeng Arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga aglinget ti lawag. Ti manager anasaya at tingnan, ket ininut anamukrad ti pudno a panagkasapulana. Pinili na ti agresign, nang liklik iti bitik, ket kalpasan dayta nakabirok iti baro at trabaho, ken tulong manipud abroad ti manang na. Iti Rabi anapno iti riribok, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy a paset, ti amen na IMM narik na rumwar a kasladanom anapungan iti bayag. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti busesda. Ada mangipilit at tumibker. Ada mangipakita a naragsak. Ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo, ket nagbalin a puso ti leksyon. No maysa a tao ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang asaan mo inutang. Saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya. Gapo ta ditoy nga maipakita at tao agpili, saan laeng gapo iti kayat na. No di met gapo iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagrik na abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti kwarta a simrek iti account akas la bendisyon nim nakabuteng, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasidag iti ruprupada, nyam iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nim adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna anatibker, nyam no ipangagmo analaing, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyot iti audience. Saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket dito'y maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliiw, agbalin a dakkel agap iti puso. Ay no adalang mangibaga kadakwada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Nimkasta ti biyag, adu ti maawatan tayo leng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan analpasen ti sao, kalpasan adi makkelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Marie agtalinayad akas latugtog iti Rabi. Nyam ni Marie, uray kapuy, saan na nga inyuko ti dignidad na. Ti drama agpatingga iti lawag. No agtultulong ti tao, rumbeng nga awan kasukat na mangdadael iti kararua. Ket iti panadesisyon na, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy a paset, ti amin ana IMM nga rik na rumwar a kasladanom a napunggan iti bayag. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nyem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili, wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. No may sa a tao ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang, asaan mo inutang, saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya. Gapo ta ditoy nga maipakita at ti tao, at pili saan laeng gapo iti kayat na, no di met gapo iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan.
No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama. Makitayo ti ruwangan ti hotel akas la linya ti basol. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang iyasideg iti ruprupada, yem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti may sa agparang akalmado, yem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti may sa met agpakuna anatibker, yem no ipangagmo analaeng, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyot iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. San nga amen anaindaklan a sugat ket agapuda iti nainggala sao. No daduma, agapuda iti panagulimek. Tinapintas titoy ket saan na pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Ken kasagdengdengeg, saan tayo laeng at judge? Makipagrik na tayo. Apay, tamabalin amay sa katagiti altaw, tatayo met ti mangipili iti dalan asaan na sigurado, niyam ipagpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Dito'y tayo sumrek iti opisina, lugar akasla na urnos ti lamesa, niyam romang ay ti tensyon iti uneg. Ti adal ni Marie kat panang salaknib iti bukod adayaw, uray no ti mundo agipilit na isukat ti dignidad iti kwarta. Iti oras ti lunch break, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti arami ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat ni agkurang iti sao. Ket no dumanan tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM na rik na rumwar akasladanum anapungan iti bayag. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita ang naragsak, niyam iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano, a makabangon ti tao no ti mismo, a pinili weno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. No may sa atao ket tumulong tapno agsungbat ka iti utang, asaan mo inutang. Saanen dayta tulong, dayta ket panangituray. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya. Gaputa ditoy nga maipakita at ti tao agpili saan laeng gapo iti kayat na, no di met gapo iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama. Makitayo ti folder iti opisina ken rush a trabaho. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amanggia sideg iti ruprupada, niyam iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti may sa agparang akalmado, niyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti may sa metagpakuna anatibker, niyam no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, yam dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo, isu nga nariga ti direksyon da. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdengeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Marie saan a perpekto, nim isudeta ti makapabigbig ka datayo, tauray datayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Tinapigsa iti istorya ni Marie ket saan a sumigaw ti panagbalina anatibker. Naulimek ti kinatured na. Idi kasapulan na ti kwarta para itinanang na, nalaka koma nga iulimek ti konsensyana. Nalaka koma nga ibaga, may salaeng agundawe para met iti pamilya. Niyem dito'y nagdakkel ti karakter ni Marie. Inawat na nga awan ti pamilyana, ang masalbar no ti kasukat ket ti panakadadael ti dayaw na. Ti manager ket maysa a klase a tao a makabuting gapu, ta saan nga agparang a kontrabida iti rugi. Isu ti boss a nasayaat, mangkumusta iti nanang,
mangipatulod iti tulong. Nyem no ti tulong ket inaramat a panglukat iti ruwangan ti basol, ditoyeng nga makita ti kinapudno. Daytoy ti arapaap a masapol bantayan dagiti agtrabaho. Saan nga amin a pabor ket bendisyon, no dadduma, panangsubok tayta iti prinsipyo. Dagiti agdengenggeg a perna na pasubo iti opisina, maawatan nyo daytoy. Ada hierarchy, ada boss, ada empleyada nga agkasapulan iti sweldo. No ti ada iti ngato ket agaramat iti poderna a mangipalukneng iti ada iti baba. Saan data ayat, saan data romansa, saan data tulong. Data ket panangabusar iti kinakapoy ti sabale. Isung nga ti panagkedked ni Marie ket saan laeng personal. Panangisardeng data iti maysa a maling a sistema. Ti panagresing na ket kasla panagbitaw iti seguridad, ngem no daduma ti seguridad a pagtalineedam ket isumet ti mangpukaw iti talnam. Narigat ti mangpanaw iti trabaho no ada masakit ananang, ni madada ananang, ni ti agtalineed iti lugar at tunggal aldaw, maalala mga ada tao a mangibilang iti tulong na kas permiso amang labes. Dita nagbalin a napigsa ni Marie. Kadagiti agtrab-trabaho, nang nangruna kadagiti babae a masansan a maikabil iti sitwasyon, akasla agutang iti naimbag a kababalin ti boss, laglagi penyo daytoy, ti panagserbiyo iti kumpanya ket adaan bayad a sweldo, saan a bayad ti kararua. Saan a masapol nga agbuteng a mangibaga iti saan, no ada manglabes iti linya. Tipudno a trabaho mangpakaon iti pamilya. Saan nako madadaelen ti respeto iti bukod a bagi. Narigat daytoy, tati manager saan adimteng akasla dakes iti umuna. No dimteng adakes, nalaha ko maaliklikan. Ngem dimteng akasla bendisyon, kasla sungbat iti kararag ni Marie para iti nanangna. Daytoy ti klase at temptation a napigsa. Isu ti pabor akasla tulong, ngem ada tali iti dulo. Ti panangpili ni Marie nga adpanaw ket panangibaga iti amin adumdunggeg. Uray kasano ti kinasapol mo? Saan a masapol nga ipababa mo ti bagim iti linya, asaan mo kahit labesan? Iti udina, ti tulong ti manang na manipud abroad, ken ti baro at trabaho ket kasla panangipakita, na nupilian mo tinalinteg, nalabit saan a dagos umay ti solusyon, niyam adadalan. Saan nga magical ti panakasalbar ni Marie? Nagbuting siya, nagdandanag, niyam nagtakder. Tayta ti rumbeng amarik na ti audience. Ti dignidad sa ana decoration laing ti karakter, isu ti pundasyon ano matnag, marigatan abangonen manen. Ket no ada agtenginggeg akasla ada iti lugar ni Marie, laglagi penyo nga ti saan, ket maysa akararag met para iti bukod a salaknib. Saan na kinasungit ti mangiparit iti tao a lumabes, kinatured dayta. Ti trabaho mabali na masuktan, ngem ti puso a nadadael gapo iti pilit a panagpakumbaba na rigat a pabilgen manen. Ti kinaan anay ni Marie ket makita iti panangpili asaan na popular ngem nalinteg. Inika na ti bagina ti respeto, asaan mabalin na ited ti anyaman a manager, anyaman a kwarta, wenno anyaman a posisyon. Iti kamaudiana na, ti pakasaritaan ni Marie, ket san laeng may papan iti maysa a tao. May papan daytoy kada tayo amin, amasansan a mangilemmeng iti pudno arikna, mangiyuna iti pride, manguray iti panawen, abakasan met umay, wenno agdesisyon iti tenga ti kapoy ken rigat. No ada may sa abanag a maibati daytoy nga episode, daytoy, ti puso masapol a bantayan, ngem masapol met aturuan a kumita iti kinapudno. Ti ayat saan anaan anay no awan respeto, ti pakawan saan a napudno no awan panangawat, ken ti panagbalbaliw saan a mapasamak no awan ti kired a mangibaga. Nagkamaliyak, nyam kayat ko ti agbalin a nasaysayaat. Agpatingga man ti drama, saan ko maagpatingga ti panangadal tayo. No ada tao akasapulang na awagan, awaganen. No ada pakawan a masapol dawaten, dawatenen. No ada linya a masapol bantayan, bantayanen sakbay a lumabes ti amin. Ta iti biyag, saan amin a napukaw ket may subli. Nyam amin a nagkamali mabalin nga agadal, no pudno ti panagpakumbaba na. Papagayang, no nariknayo daytoy nga istorya, no ada paset anang pasakit, nang ipalagip, wenno nang TED iti leksyon kada kayo, pakilik daytoy a video,
Ag-subscribe kayo iti channel a Dipay na Ibaga Radio. Ken isuratyo iti comments no aniya ti kapanunotan nyo iti episode ni Marie. Kayat mi mabasa ti reaction nyo. Rumbeng ka di ti desisyonda. Adda ka di sa bali adalan. Wenno adda ka di kapadasan nyo akasla daytoy? Agyaman kami iti panagdengengegyo. Ken sapay ko mata iti sumaruno a istorya. Ad-adda pay nga aglawag ti puso tayo iti panangawat, panangpakawan, ken panangtili iti nalinteg.